umkhombandlela. Kodwa emveni kwakho kukho indoda enkulu ezayishumayela ngebhizi. Hayi Mataya. Ngaqonda okokubana ngabana ke khonvina utsho ngoba kaloku mna andinguyanga nomshumayeli. Okokubana ngabana Sister Mbiza ndiye ndabhuda ndenza amagqwithi-gqithi ngoba kaloku ndiqhelile ukwenza amagqwithi-gqithi. Ze nazo okokubana ngabana ndingcangwe ngabashumayeli apha emva kwam abazobuya bayilungise yonke le nto. Masibuyeleni iingqondo zethu phaa kulaa ncwadi kaYohane 20. Ndiyinibekele umkhombandlela ndijike ndiyohlala phantsi. KuYohane 20 isahluko sokubana ngabana ukuzibonakalisa kukaYesu kwabali-11 nokungakholwa kukaThomas. Umkhombandlela wethu kulaa verse 21 wathi ngoko, waphinda wathi ngoko uYesu kubo, uxolo malube nani, njengokuba wanithumayo uBawo, nam ndithuma nina. Njengoko uBawo endithumile, nam ndithuma nina. Ndidla ngokubona ke abashumayeli xa beyinika iphim le nto, ndastraglisha vayisi wam, kodwa yathi iphim yam yanamhlanje, go and unite, inspire, love and spread peace. Ndayinika loo thim levisi. Incwadi ngokubhalwa kuYohane unyana kaZebhedi uMaria, umfunde bethandwa kakhulu nguYesu Kristu, ebekwakunguye nomzalwane wakhe, bebezalana. Ubhala le ncwadi ngeziganeko ezithile ezenzeka ngelaa xesha uYesu ebehamba nabo. Ivangeli kaYohane ke Zigilda ziye yohluka kwezinye ivangeli, ngoba kaloku yona iye yacacisa ncakasana into yokubana ngabana ngokwenene nangenyaniso uYesu Kristu nguye unyana kaThixo. Kodwa into khangayikhankanya ukuzalana kwakhe noYesu Kristu. Namhlanje uthi uYesu uzibonakalisa kubafundi bakhe emveni kokubana ngabana sezibonakalisile koMaria. Ndaqaphela into yokubana ngabana ivangeli kaMateyu inako ukuphikisana nevangeli kaYohane ngesi sahluko sifunda kuso namhlanje, ngoba kaloku ivangeli kaMateyu iveza abafundi bakhe bakaYesu bedibana noYesu eGalili. uYohane sivezela into yokubana ngabana badibana noYesu kwigumbi eliphezulu eJerusalem. Uvuka uYesu
builders zitshintshile izinto. Uvuka uYesu zitshintshile izinto. Kusemveni ke kobe bethelelwa emnqamlezweni. Wafa wanqwatwa. Athi uYohane xa yayicacisa le nto kule ncwadi olubulusuku lokuqala lweveki meaning vice kwami inkawu uYesu ebethelelwe emnqamlezweni ngolesihlanu. Nayo into yokubana ngibana silate but andizumapho. Uvuka uYesu kusuku lwesithathu kulubezala isekisa laa nto wakhe wayithetha kubaYuda nakuba bingenela kakhulu bakwaYuda tempileni. Wathi ndiyanivumela ichitheni le tempile mna ndiza kuyakha emveni kweentsuku ezintathu. Kuzalekiso lomngcwabo. Olu vuko silufumana namhlanje luzalisekisa loo nto. Uvuka uYesu izinto zitshintshile. Imimoya iphezulu. Imimoya iphezulu. Uvuka uYesu abantu abeJerusalema basathetha ngobethelelwa kwakhe emnqamlezweni. Kwelinye icala abaxhasi bakhe bonwabile, bayavuya bayabhiyoza ngoba bambethelele bangcwaba umntu ebefuna ukubulala umbuso wabo. Loo nto ke ngeli xesha yabanika i-upper hand kubantu bebelandela uKristu. Ndaqaphela into yokubana ngabana kweli cala lingapha abafundi bakaYesu bazela usizi. Bangolekekile nayo ne-disappointment. Disappointed ngoba kaloku uYesu ithemba labo bebecinga fana lizaba nabo kuthe kuyobe kufeni libashiyile ngoku. Yes, libashiyile ngoku. uYohane ubaveza behleli kwegumbi kuthiwa bazivalele bazidikele ngoba phandle kwi-community enomsindo ongakubo. Loo nto yadala impikano ezintliziyweni zabo. Bakhathazeka. Le mpikano ke yadala okokubana ngabana boyika uphuma bayojonga nevayisi wabo nabantu ngoba kaloku bayazi into ibinokwenzeka xa bephumile. Uthi uYohane kulesi sahluko anayo into yokubana ngabana boyika nabaYuda ebebethelele uYesu ngoba nabo balungisile ngoba bayaziwa kaloku apha babakhona bebelapho nabo. Ufika uYesu mhlekeza. Ufika uYesu beqinekile. Ufika uYesu benempikano ezintliziyweni. Ufika uYesu dabula. Ufika uYesu dabula. Bekhathazekile ezintliziyweni ngoba inkosi yabo isusiwe kubo. Inkosi yabo isusiwe kubo. Ufika apho uYesu
Athu Yesu kolo mlumenani. Yaqala abantwana khaba. Uyabulisa Yesu. Uyabulisa Yesu. Bathi ngelishisa mhlawumbe. Akhona sayina kana khaba. Isafanelekile mina. Let don't connect. Bakhona isaka Lord. Athi xa izobuluka. Akababona umsholo. Akababona umsholo. Wathi wakuyiqonda lento. Wathi wakuyiqonda lento Yesu. Wasiphakamisa izandla zakhe. Wasiphakamisa izandla zakhe. Wajika wababonisa igama. Uthi Yohane bavuya. Ngoba nathi Nkosi yabo. Ngokwenene nathi nyani sivukile. Imapha phambi kwabo. Bangabatulela mawisile. Nathi uvukile wena nhloko. Nathi uvukile wena nhloko. Yabakholwayo. Yacela imvumo yokholo yamapostile. Yacela imvumo yokholo yamapostile. Lebesintu lapha. Kozalisekela kithi. Naku kuvuka komzimba ekufeni. Ngoba walinothulu lwevila lokufa. Waloyisa indwaba. Kwaba sisimanga. Ayakheleka lento. Andazi noma machayo uzanivumela. Kanti sithi uYesu uyenze ngamabomi into yokubana ngabantu. Makabakisa zovela. Aqala bakunike assurance. Abakunike assurance yobuvukile. Ngoba uzawufa ngcwatshwe. Abuya vuke Yesu. Wabanike assurance ngoba izulu lenza izinto ngexesha lazo. Ngoba izulu lenza izinto ngokuthanda kwalo. Ubanika le assurance eyazi okubana ngaba une-task azobanika yona. Une-task azobanika yona. Ngoba iliso lakhe noxa bevuya nje liyabona inhliziyo zonakele. Loo nto yadala amashaya okokubana ngabana uYesu makenze into yakhe yenziwa nguThixo. Yathethwa nguThixo kumprofethi uHezekile. Wathi ndizayikhupha inhliziyo elilitye. Ndililike inhliziyo entsha. Nomoya omtsha phakathi kwenu. Ngoba uyayibona okokubana ngabana ngoku akakwazi ubathumela